Ok cov phooj ywg na, kuv tuaj nphoo nyom thiab nphoo chiv thiab, muab chiv nphoo ua ntej rau ces kuv mam muab cov nyom coj tso rau kuv cov hauv paus txiv no na. Thiab tag ces kuv mam li khawb av los npoo. Muab cov nyom, kuv muab chiv tso rau hauv ces hauv av na, ces kuv mam li muab cov nyom npoo rau, ces kuv mam li khawb av los npoo ces kom cov chiv no thiaj li lwj rau hauv ces cov txiv no thiaj li zoo na. Zoo ib yam kuv ua rau kuv cov tsawb. Cov tsawb ces kuv muab quav nyab los cov niag nyom los npoo rau yom, ces nws zoo kawg na. Kuv ua zoo no na. Muab cov nyom no npoo rau ces kuv mam li khawb av los npoo na. Tab sis puag ta ces kuv ua ces kuv tsis nco ua li no yom, ces kuv mam li nco txog ces kuv twb muab av npoo tas rau lawm, ces kuv mam muab cov nyom npoo rau sab saum no. Tsob no ces ua li no na, tab sis cov ntawd ces kuv mam ua li kuv hais. Muab nyom npoo no tag rau ces koj mam khawb av los npoo sab saum no ces kom cov nyom lwj na ces nws thiaj li ua tau rau cov txiv no zoo zoo na. Ces cov no ces kuv ua li ntawd tag nrho na. Ces kuv twb txi txiv os, tsob txiv duaj no thiab tsob es zes phias no ces twb txi twb tau noj na. Xyoo no mas tsob txiv duaj no txi ncw li uas kuv muab thaij thaij rau nej saib na yom. Ho tsob no ces twb txi tau 20 tawm lub thiab ces yeej tau noj lawm. Ces kuv cov persimmon tom no los nws yeej txi txi thiab tab sis mas nws txi ntxov zog ces cov niag tes los muab tua yom ces nws tuag tas. Tsob no yog es zes phias, no es zes, Fuji apple na, sorry, Fuji apple. Ces tsis tau txi. Ces tsob no yog persimmon thiab. Xyoo no mas txi ncw xuv li thiab tab sis tes los ntxov, tes tseem rov qab los dua ces tes los muab tua ces zeeg tag li no, kuv mas khuv xim xyoo no loj kiag na. Ces kuv yuav muab av npoo rau, muab chiv tso rau ces kom xyoo no tuaj ces yuav tsum tau noj xwb xwb li na. Tsob no nws tsis tshua hauv tim na, ces kuv tseem muab tshuaj tso rau hauv ces muab nyom npoo rau ces kuv tseem khawb av los npoo rau, ces kom xyoo tshiab no tuaj ces nws zoo zoo na. Ces tsob no kuj yog persimmon thiab, wb cog tau plaub tsob lawm na. Lwm hnub cov no loj loj mas ntshe noj tsis tag, tsob no txi ncw kawg xyoo no thiab. Tab sis ua li kuv hais ntawd tes muab tua ces zeeg tag na, ces nws thiaj tsis tau. Ces no, no muaj ib tug ceg nyob no tab sis kuv tus yawm muab pas txheem rau no ces nws muab dam na, ces tshuav no tab sis mas yeej ntau kawg. Ces tsob no los txi, plaub tsob txi tib si na. Ces tsob nyob pem no ces wb nyuam qhuav cog xyoo no, es zes phias thiab tsob pem no. Wb yuav ob tsob, ib tsob nyob nram hav no ntawd ces nws tuag ces tshuav tsob pem. Ces kuv ho mus yuav tsob, kuv ho mus dawj ib tug ncuav piam los cog rau na. Nyuam qhuav cog xwb ces tsis tau ciaj. Ces kuv cov txiv nyob no, ces kuv yuav muab tu, ces tsob persimmon nyob hauv no. Tsob ntawm no nws twb txi txiv os, nws txi txiv tau ob peb lub nws twb loj loj lawm. Ces lub laj kab no thaiv kuv tsis pais. Ces tsob no yog tsob txiv duaj, cia seb puas yog txiv duaj dawb lawm, tsis tau paub li. Ces kuv yuav tu kuv cov no, kuv muab ua kom zoo rau nws yuav no ces kuv muab npoo zoo rau na. Ces peb mam sib ntsib dua, peb lwm hnub txi txiv kuv mam li thaij rau nej nrog kuv saib dua na. Kuv nyiam nyiam cog txiv hmab txiv ntoo, kuv nyiam nyiam cog tsawb thiab kab tsib, tshuav ib yam txiv taub ntoo kuv yeej cog tau pem thiab tab sis ntshe yuav tsis tau noj rau qhov nws twb yog lub 8 hli yuav tas 9 hli tuaj ces nws twb pib tawg paj os tab sis mas tsis tau tawg nws ntseem ua cov yom. Ces kuv cov kab tsib los nws twb loj thiab li uas kuv muab thaij thaij ntawd, Twb loj thiab tab sis mas cia txog lub 10 hli 12 hli ntawd seb nws puas ntev zoo noj na. Kuv mas nyiam cog txiv hmab txiv ntoo, cog kab tsib tsawb ub no tej ntawd na, es kom yus muaj txhua yam na. Tab sis los nyob no nws kuj ho sov tsis heev ces cov tsawb los tsis tau txi, tsis tau txiv noj, ho kab tsib los loj tsis txaus li thiab. Passion fruit kuv cog tau ib tsob nws tsis tawg paj li thiab ces kuv tsis paub xyov ua cas thiab. Ces ua li os, peb mam sib ntsib dua cov phooj ywg.